children that were not studying. I was amongst those children. Ndandingomnye wabo. Abona abantwana nibe zitshomi nonke. You can be friends Kwi-exam time ubabona in exam time. they are going out. Bayaphuma abantu. Bayosela. They are going to Kodwa drink. xa kufika kwi-exam But when it bayapasa. comes to exam, those children they pass. Wena ulinganise bona. And you will do as they're doing. Kanti ke ngoku abanye ba-operator by inheritance. Meanwhile, others are operating by Abanye inheritance. ba-operator by the gift. Others are operating Abanye by the ba-operator by gift. the covenant. Others are operating by the You will covenant. see someone. Uzawubona umntu When you see my wife, xa ubona ke umama you umpostile will think that these things are easy. uzawucinga ukuthi ezi zinto zilula. Carrying the presence of God. Amen. Ukuzisa kaThixo Because it differs. ngoba kuyahluka. There is someone who can see, Kukhona umuntu ongahlabelela, and the presence will never be the same as the other. ubukhona bungafani kunomnye. There is someone that can preach. Kukhona umuntu ongashumayela, The presence will not be the same as the other preacher. ubukhona bohluke kunomnye umshumayeli. Amen. Hallelujah. You will see me. Uzawundibona ke Amen. Not going to the mountain. ndingayi Let entabeni. me give you an example. Ndenza umzekelo, Not going to the mountain. ndingayi entabeni, Not praying. Not fasting. Not doing ndingazili, ndingenzi nto. when I'm faced with a situation, Xa ndijongene nemeko, I stand on the pulpit. ndime apha epulpitini, There is something that comes upon me. kube khona into endehlelayo. Hallelujah. Amen. Because I'm standing Ngoba ndima in the grace of the fathers. kubabalo, I'm not standing on my own grace. andimi kubabalo lwam kodwa That's ndima what I'm saying. kubabalo loyise You do bam. the same thing. Amen. Wenza into It's efanayo, not going to be the same. kungafani. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So when someone comes from the lineage, Umntu xa isuka kumnombo, my wife comes from the lineage of seers. amen, umama ke usuka kumnombo wemboni. She did not have to be touched so that she can see. Akudinganga ukuthi achukunyiswe ukuze abone. Amen. I come from the lineage Ndisuka kumnombo of teachers and prophets. wabafundisi nabaprofeti. I did not need to be prayed for Akhange ndidinga ukuthi so that I ndithandazele can see. ukuze ndibone. Ibone ningekakholwa. I saw before I got saved. Ndabona ngakumbi ukukholwa kwami. After I received Jesus, I saw even more. You have to be careful. Yabona aba bantu babekhula ngathi bayathwetyulwa bava izinto ezibabiza phandle. Those people who Those hear people are things, dangerous. those people are very dangerous. Aba bantu bava iivoices ezindlebeni. Those people who are hearing They are very voices, dangerous. amen, banobungozi. Xa kukhutshwa la mafunyana, When those demons are being casted out, that avenue that the devil was exploiting, laa ndawo ixhatshazwa it is the nguSathane, same avenue that God will use yile ndawo ke uThixo azayisebenzisa to communicate his message. ukuthi adlulise umyalezo wakhe. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So ithi ke ngokuloo nto wena, Amen. you have to know your level Kumele ukuthi uyazi level, and you have to grow. kumele ukuthi ukhule, You have to. kumele ukuthi ukhule. How do you grow? Ukhula njani? How do you grow? Ukhula njani? How do you grow? Amen. Into yokuqala okhuliswa yiyo, The first thing that bring growth in you, it is the word study. kukufundiswe, Study ufunde the word. izwi. That's the first thing. That's how you grow. If you are not the friend of the word, Uba awungomhlobo wezwi, ukholo lwakho luzaba skewed your faith will be skewed because uzawukholelwa kwinto erong. because you will believe in wrong The things. scripture has guidelines Isibhalo ke zine-guidelines kwinto eyintando kaThixo. on things that are in alignment with the Because will the of Bible God. ithi if we pray in accordance with the will, The Bible says masithandaza then ngokusentandweni he yakhe. hears us. Uyasiva. So uThixo akava ukuthetha kwethu kodwa God uva does intando not yakhe. hear our words of So if prayer, but umuntu he ongayazi hears intando his will. yakhe, If you don't know his intando yakhe will, ifumaneka ezwini. his will is found in his word.
That's how faith can grow. Amen. Lukhula njalo ukholo. Okwesibili, Secondly, fellowship. ubudlelwane. Fellowship. Amen. When you are mixing yourself with like-minded believers, Xa uzidibanisa ke nabantu abangamakholwa it is abanendlela easy for you to efanayo. believe for things that has happened. That is why in the house of God, Yingako endlini kaThixo safika abantu beqina. we found people testifying, Esithi umuntu uThixo wandihlamba. and people would say, God has rescued me. Athi umuntu ndandireyishile. And someone would say, I got raped, But namhlanje ndiyashumayela. but today I am preaching. Ngelo xesha wena usathe loo nto, usahlele ezimpumeni That time usedepression. you are still in depression. Usasanda uphuma kwi-rape ngelo You xesha. just got raped. But because of the fellowship, Because of fellowship, then you find strength in that person. namandla Ukuthi kulowo. kanti le nto ikum ayikho nkulu. Amen. And start to understand what you are facing And is Thixo, not which is big. uThixo befuna ukuyisebenzisa le God situation. wanted to use this situation. I-rape yam ibingenzekeli uba makumoshakale mna kodwa ibisenzela ukuba makuphile abaninzi ngam. But for others to get Then you grow in faith because of that fellowship. Because umuntu ongafellowshipiyo Someone who does not fellowship. iingxaki zakhe zezakhe. Amen. You have your own But problems. when you fellowship, Kodwa ma iingxaki zakho ayibizo zakho. your problems are not yours alone. Because zithi xa zifika in this atmosphere, Kule atmosphere. zifika uzibona uba zincinci. And you see them as Because small. apha we are not elevating problems. Because as We a are not new elevating situations. As a new But we man, elevate Christ over situations. situations. Constant fellowship with the Holy Ghost Amen. and with believers. Ukuhlanganyelana namakholwa. That is how you grow in faith. Ukholwa kanjalo, ukhula kanjalo kokholweni. Okwesine. Amen. Amen. Ithe okokuqala lilizwi. I said the first one is the And word. okwesibili I said secondly is fellowship. Okay, so fellowship. kwesithathu. Amen. Amen. Esithathu. It is prayer. Ngumthandazo. Prayer. Umthandazo. Prayer. Umthandazo. Hallelujah. Prayer. According to the book of Acts chapter 4, Kwincwadi yezenzo chapter 4, from verse 24, 25, 26, verse 27, 24, 28, 25 until 28, sibona amakholwa ethandaza we pha. find believers praying, Esithi Thixo sonyusele saying, Lord, ukuba xa silithethe ilizwi lakho silithethe nge-boldness. make Ukuba us wena speak Thixo, your word with ukuba wena boldness. usalule isandla sakho uphilise Stretch your sisoshumayela. hand after we have preached so that people can be healed. Ithi iBhayibhile aba bantu bonke The Bible says all these bazaliswa ngumoya oyingcwele imbiya batsho by the Holy balishumayela. Spirit. Meaning, yabona xa kufika kwela chapter kukhona uchapter 2 apho bafumana umoya oyingcwele khona. There's a chapter when they receive the Holy Spirit. Kuchapter 3 baphilise umuntu osemnyama. In chapter 3, they healed someone in the And then prison babanjwe babethwe. and they were Babe being discouraged. beaten and got Xa discouraged. bebuya pha bayothandaza bebonke. They went to pray, Ithi then uThixo waphinda wabavusela. and then Jesus revived them. Kulapho sibone khona ke ngoku uPetrose xa ihamba esitratweni abantu babekwe. It is where we started to see Babethwe nje people isithunzi walking, sakhe baphila. and people get healed by the shadow of Peter. Ngoku wayephilisa laa ndoda wayibamba wathi phakama. Now, when he was healing that man, he touched him and said, Kodwa the second phase when they prayed, Inqanaba lesibini emva kokuthandaza, babona abantu hey akudingeki ukuba lo muntu asibambe lo masibeke people nje started abantwana. to see that we don't need to, Amen. Because ukholo luyakhula. because faith matures. Siva? Amen. By prayer. So Ngomthandazo. phaa prayer ke ngoku kukhona ii-fastings. Unokuzila Amen. ngemthandazweni. Kukhona ii-intercessions. Kukhona Kukhona ii-supplications. Kukhona izibongozo ii-thanksgivings. Zonke nemibulelo. ezo zinto they are in the package of prayer. All those in the package of prayer. Amen. Amen. Hallelujah. Jesus. Amen. Amen. So when you are a person that is ready to do business with God, Xa ungumntu okulungeleyo ukwenza ibhizinesi noThixo, indlela ekumele umaproache ngayo uThixo, a manner that you need to approach God, sumapproach uThixo ngale ndlela yoba wena ukwi-covenant. do not approach Him Okanye as your inheritance. covenant or inheritance. Amen. Amen. Approach uThixo ngongathi awunakwana, Approach Him as you have nothing. then you will receive. Uzokwamkela. uThixo resists the proud. uThixo ke uba Uyabaphakamisa abazikhobayo. Amen. Amen. You have to be that person. Kumele ube ngulowo mntu njalo. Hallelujah. Amen.
Hallelujah. Hallelujah. All right. Now, xa sibuya kwiveki elandelayo. Next week, Amen. Ndifuna ukuthi si-exhauste this topic. I want us to exhaust this topic. Hallelujah. Amen. Ndifuna si-exhauste. I want us to exhaust topic. this topic. Hallelujah. Amen. Amen. Siye kwenye 11. And go to Kanti another. kwiveki elandelayo seyipasika manje. Amen. Hallelujah. Siya kumazwi asixhenxe. Amen. Hallelujah. Sebekhona abantu bami bamazwi asixhenxe. Hallelujah. Amen. Sebekhona. Hallelujah. Amen. Amen. Nazi volunteer. Do we have any volunteers? Amen. Zamazwi asixhenxe. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Now I want you to understand ukuthi apha elukholweni I need you to understand that in faith, ukholo amen, lune-characteristics zalo. faith has characteristics. Amen. Amen. Ukholo lune-characteristics. Faith has characteristics. Siphuma ngothumo saba ne. Amen. Right. I think I still have time. Ndicinga ukuthi sisenexesha. Niyandivumela pho? Amen. Niyandivumela nonke? Amen. Ndiyigqibezele. We have 20 minutes. Amen. Siyabulela ke egameni likaJesu. Turn with me to the book of Luke chapter 22 Siye kwincwadi kaLuke chapter 22 from verse 31 and 32. Amen. Hallelujah. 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 And then we're going to go to the book of 1 Timothy chapter 1 Ncwadi ka1 Timothy chapter from 1 verse 18 and 20. verse 18 and 20. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Sisekhona abangcwele. Amen. Sisekhona. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Luke chapter 22 from verse 33, 31 and 32. Amen. Verse 31. Itheke inkosi, Simon, Simon, uyabona uSathane ubenibanga ukuba anele njengengqolowa. Okay. Ke mna ndikhungile ngawe ukuba ukholo lwakho lungapheli. Ukuba ukholo lwakho lungapheli. Xa uyifunda ku-King James, When you read it in the book of King James, ku-King James ithi Simon, Simon. Hallelujah. Luke 22 verse 31. verse 31. Simon, Simon, behold, Satan has desired to have you, that he may sift you as wheat. But I have prayed for thee, that thy faith fail not. Amen. Amen. And when thou art converted, strengthen thy brethren. Amen. Uthi ke ngoku uYesu kuPetros, uthi Jesus Simon, says to Simon, Peter, Simon, Simon, uSathane the devil ukucelile has sifted you as Ukucelile. he has asked of you. Amen. Amen. Xa sesifundisa nge-courts of heaven, it has a different meaning. Leyo nto ke But ine-meaning ndifuna ehlukileyo. siyibambe kule ndawo apha I ku-grade want 1. us Siyibambe apha ku-grade 1. to understand it on a lower Apha ku-grade level. 1 uPetros Now Peter, ufuna nguSathane amen, is ukuba ukholo lwakhe malufe. the devil wants Peter's faith to end or be But uYesu diminished. Now Jesus uthi ndikhungile ngawe says, I have ukuba ukholo lwakho prayed for kuyo you yonke le nto that your uSathane faith may azawuyenza not kuwe. fail. In everything that the Amen. devil is about to do, Amen. uYesu akayinqandanga into ezakwenza nguSathane kuPetros. amen. Kodwa uthi into emna He said, what I have what I prayed prayed for you is that your faith ukholo lwakho, fails not. amen. Akusenzeka yonke le nto In everything else, ukubona izinto xa zintlitha you see when things uzibuze nani nokuthi kuphi xa and kunje. ask, where is God?
into uthixo ayikhetheleyo uthi nje What God has chose, ufana napha kuYobi amen, with ade Job's ungayidlakazi life, inyama yakhe he kodwa said, phefumlo wakhe ungawenzile do not touch his lelo uyesu ayenzayo What Jesus is doing here, uthi ungayenza yonke enye into he says you can do kodwa everything, ukholo lwakhe but his faith must not alungafiki die. meaning Truthi, faith ukholo, can luyakwazi fail ukuthi luphele. siyeva Amen. ukholo uyakwazi ukufail Amen. amen hallelujah Amen. we depend on Christ Sixhomekeke kuKristu to pray for us ukuthi so that our asithandazele faith ukuze ukholo fails lwethu not. lungapheli. the book of 1 Timothy chapter 1 from verse 18 and verse 20 until verse 20 sorry ndizama ukubonakalisa ke ukuthi le nto lukholo singayicingeli yabona mos xa siyishumayela kuqala siyishumayela isenza sibe namaphayipayi We get excited when we're preaching about even faith. yonke into yoba we are charging forward we are moving forward ever backward never but there is something that you have to know about this kind of faith Kunento kumele ukuthi siyazi ke ngolu kholo. eyona nto usatana inayo empini The only thing that the devil is fighting wakhe is fighting our faith. xa usatana ephinda xa kuphindeka icycles ebomini bakho When cycles are being repeated in your life, yabona indlela akudisiva ngayo usatana the way that the devil is deceiving you, xa umfundisi bebize abantu when the pastor has called people in front, esithi imisebenzi ivulelekile saying jobs are being opened, ngela xesha kuthiwa imisebenzi ivulelekile at that moment, ube wena you were getting fired at work. umlo lapha elukholweni The lwakho fight is in your faith. ipha Amen. xa kuthiwa we are praying for marriages Xa sithandazela imitshato, ibe lelo xesha umyeni wakho angabuyi ngayo it is at that time when your husband is not coming back from home. ndayivela emsandisi amen nayo umyeni You are the husband. hallelujah Amen. now yonke la matiletile awenzayo umtyholi Now all these things that the devil is trying to do, ifight ayikho kwenye indawo ilapha elukholweni the fight is in your faith. hallelujah Amen. ufuna nje ukulisukumisa uyazi uba uba uke walisukumisa uyayazi uba ufuna uthetha impenduka Amen. ufuna utshintsha i-confession Amen. He wants you to change a confession. funda Oluyalo ndilubeka phambi kwakho, Yes. mntwana wam Timothy. ndibagcwele into endifuna phayana yabona phaa kulaa ncwadi kaloku In that book of Luke, usatana ayingomntu wokuqala okanye ayingomntu wokuqala amfundileyo upetros Peter is not the first person to be asked. by usatana the uqale devil. wafuna ujudas Amen. He is asked Judas. kwakulaa chapter phaa phezulu ithi ibhayibhile usatana wangena Jesus, the devil entered Judas. uyesu zangathandaze ngokholo And lukajudas Jesus did not pray about the faith of Judas. ujudas wayenza yonke into Judas did everything. amen Amen. the same way usatana wangena ngayo ngakupetros The same way he entered Peter wangena as well. usatana kupetros He entered Peter wathi as well. upetros awuzuya kulo He said, mnqamlezo you will not go to the cross. uyesu wathi get thee behind me satan Wathi jikela emva kwam Satan. yaba Amen. bobabini abantu bangeniwe ngusatana Both these people were entered by the but the devil. after effects of ukungenwa kwabo ngusatana kwatshintsha kulaa nto yoba omnye ukhungiwe ngayo Amen. omnye khange kukhungwe Another one was prayed for and another one was not prayed for. foni Oluyalo ndilubeka phambi kwakho, mntwana wam Timothy, ngokweziprofeto ezandulelayo ngawe, ukuze ulwe ngazo ukulwa okuhle, yes unokholo nesazela esilungileyo, unokholo nesazela esilungileyo yes ethe inxenye isigibile, yaphukelwa ngumkhombe mayelana nokholo. ethe inxenye yes zawucela uyifunde kwi-english
Kolona English Bible, just read it. Khawulezise nje. We're reading from the book of 1 Timothy chapter 1, verse 18. Timothy, my son, I am giving you this command in keeping with the prophecies once made about you, so that by recalling them, you may fight the battle well, holding on to faith and a good conscience, which some have rejected and some have suffered. So kukhona abantu There are in the people ministry of Paul kulungiselelo lika that have Paul suffered the shipwreck of their faith. that shall suffer the shipwreck of faith. Baqhekekelwa lukholo. Amen. Ude ke ngokuthi uPaulos yena enguPaulos waba nento ayenzayo There is something that he did as Paul. uYesu waba nento ayenzayo kuPetros. Jesus did something to Peter. uPaulos unento ayenzileyo kwabo futhi. Verse 20. Among them Phakathi kwabo bantu. Yes. are Hymenaeus and Alexander, Kukho uAlexander noHimenio. Yes. whom I have handed over to Satan to be taught not to blaspheme. Nisimamele silungu bancane. Sithi nesilungu. Sithi nesilungu. Sithi aba babili. Uthi mna ndinguPaul as their father, as umfundisi wabo. I have handed them over to Satan. Abanye zake basive sosilungu ecaweni, zake zathethwa. Sake sasive sosilungu ecaweni. Ukuba umuntu kanti uyakwazi umnikelwa uSathane. Uthi kutheni yenza lokho? uHimenayo noAlisandire endabanikelayo kuSathana ukuze baqeqeshwe ukuba banganyelisi. Uzobaqeqesha. Ukuze baqeqeshwe ukuba banganyelisi. To be taught not to blaspheme. Because baziqhekezele ukholo. Once you blaspheme, Mawusenyelisa you're a man of God. ngendoda Once you kaThixo. blaspheme authorities, Mawusenyelisa ngenkulu. uphekekelwa lukholo. Amen. You're wrecking your faith. So whatever outcome that comes, Amen. uba usakuthanda leader yakho, If you still love your if leader, leader yakho isakuthanda, if your leader still if loves you, uPaulos wakho usakuthanda, if your Paul still loves you, uzakwenza le nto yenziwe nguYesu. you will do what Jesus has done. Endakhunga ngawe. I prayed for you, Peter. Uba usakuthanda, If he still because loves ngaba uPaulos uyabathanda. you, because Paul Njengobanikela loves kuSathane. as he's handing them over to the devil. Read the book of 1 Corinthians chapter 5. 1 Corinthians Because chapter le 5. language ingathi intsha ezicaweni le intsha. Intsha le language ezisilungu sitsha esi. But ndifuna sisazi ezisilungu ba sisilungu esikhoyo esi. Amen. Sisilungu esikhoyo esi. So uba ke ngokuthina sizusazi. Amen. Uba asizusazi. If you will not know Hallelujah. this language, Hallelujah. amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ixilongo selizokhala bakithi sondelani from verse 1 there. Funda sisifunda. Siyafunda kwincwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko sesihlanu ivesi iyaqala. Verse 1. Kwandile ukuvakala ukuba kukho umbulo phakathi kwenu. Umbulo ke lowo ongazange ukhankanywe naphakathi kwenhlanga owokuba uthile abe nomfazi kayise. Mamelani ke. uPaulos uhlangana nesituation ebandleni alikhokhelayo.
Now Paul is facing a situation in a church that is. Zange ndayibona le ingaki into. He said, I've never seen Uthi this. umuntu athathe umfazi kayise. Someone to Uthi take the umbulo wife of his omlenzele phezulu. brother. Uthi uPawulos zange ndawubona kwasenhlangeni abantu abangenathixo abayenzi If the le. Gentiles Yenziwa don't do nini? what you are doing. Funda. Kwandile ukuvakala ukuba kukho umbulo phakathi kwenu. Yo. Kumbulo ke lowo ongazanga ukhankanywe naphakathi kwenhlanga Yeah. owokuba uthile abe nomfazi kayise. Yes. Nibe ke nikhukhumele, Yo. So ningabi kanye nikhedamile. xa beyenza laa nto basakhukhumela base-proud bakhona abantu aba-proud besesonweni umntu ukhukhumele usesesonweni You are proud in your sin. okokuqala le nto yenzayo ayenzwa nayinja What kuqala you are doing, not even Kodwa you wena know you are uyayenza. doing it, but you are doing yilaa nto ithetha ide ithethe kuthiwa obu tywala ubuselayo abuselwa nayinja kodwa wena uyabusela what you are drinking. This so alcohol. uthi ke ngokwaba zange yavakala kwasentlangeni le If the Gentiles have never done le this, ndlela luyenza ngayo umbulo amen. funda Nibe ke nikhukhumele, yes ningabi kanye nikhedamile, ukuze ayothulwe phakathi kwenu lowo wenze loo ntlonti. Mabelani, uPaul akathi laa mntu wenze laa nto nguye lokhukhumeleyo. He does not say, Nina nonke. he says, all of Ithini le? you. What does this mean? Ithi uba bendingakhukumelanga loo mntu besekumele uba ususiwe phakathi. If you were not proud, you would have removed that person But among ni you. proud. But nikhukhumele. Ngelo xesha uyandigqiba lo mntu. Amen. Niyaphela anithethi which is niyahambelana nale nto ayenzayo. Meaning you agree with what is happening. Isifundo sethu sithi ndifuna nje uveza enye point. I want Asikho to kule. highlight another We are point. digressing kule. Funda. Amen. Kuba mna ndingekho nje okunene ngesiqu. Kuba mna ndingekho nje ngesiqu. Kuba mna ndingekho nje okunene ngesiqu. Aha. Ndikho ngomoya. Ndikhona ngomoya ndinguPawulos. Yabona uPawulos uyibhala le leta esetrongweni. Paul was in prison. Uva into eyenzeke ebandleni alikhokhelayo. Amen. Uba kweli bandla ndilikhokelayo ngoku ndithe ndisongabikho abantu bazibonele ndingandamathe kwalapha. Badlula apho bathandana nabafazi boyise. Yes, funda. Kuba mna ndingekho nje okunene ngesiqu. Yes. Ndikho ngomoya. Okay. Sendide ndamgweba oyenzileyo loo Iyo. nto. So- Njengokungathi ndikho. Njengokungathi ndikho. So nina abo bantu bakhonza umfundisi. Those people who are praising a Uba pastor. bandibona kumfundisi then I'm right. Uba if the pastor did not see me, I'm right. Badla isono basosule baphinde bazomba kule ndawo. They- Bathi we worship you Lord. They say we worship you, Lord, Kodwa kubo kunombulo but in them there's sexual immorality. which is aba bantu ngabantu abaperformayo performance based These people are performance-based people. They are not worshiping God. These are performers. Ngabantu These are artists. abaperformayo, zii-artists. Verse 4. Uthi sendimgwebile lo. Ndathi egameni lenkosi yethu uYesu Kristu, nakubona ukuba nihlanganisele nomoya wam kunye. Ngamelani uthi lo unjalo into emani yenze nini? Egameni lenkosi Yesu In Kristu. the name of the Lord Jesus, Xa nibona uba nihlangene. when you are gathered, Funeka nibe sure uba nihlangene. you must be sure that you are Nizama ke gathered. ngokulungisa le ngxaki. Now you are trying to fix this. Nakubona ukuba nihlanganiselene nomoya wam. No, ima. Nakubona uba nihlanganiselene nomoya wam funda. Kunye nawo amandla enkosi yethu uYesu Kristu. So now there is a combination happening one. Kuthiwa the spirit of the Christ, the spirit of your father who's Paul. Nani nikhona. You also, La combination ke ngoku. that combination, Kunento ekumele niyenze there is ninonke. something that you need to do. Yes. Makanikelwe onjalo kuSathana ukuba inyama itshabalaliswe ukuze wona umoya usindiswe ngomhla wenkosi. Ithi ke ngoku kufuneka nenze sure nini uba umoya wam as your father is present. The spirit of God is present. Amen. You as the church you are present. Nikhona. Then lowo
ngoku nizawuconduct ceremony. Now you will conduct a ceremony. Ceremony of handing over. A ceremony yokunikezela Ongafuna uyeka umbulo. who does not want Okhetha umbulo kunoba khetha uYesu. Uthi lowo He says such person nina as the church njengebandla nikeleni kuSathane. them over to the devil. For ntoni? What for? Ukuba kudlakaze lenyama enza ngayo isono. So that the Because blood- yiyo limenza uba makabhoste. because it is the Because one that makes him to amalungu boast. wakhe asasebenza. Because his ligaments are still empty. Makangasebenzi amalungu. Amen. Uzawudibana nabantu. You will meet people. Uzawudibana nabantu. You will meet people. Uzogula njalo usecaphula. They will ask, why are you sick even when you are in church? Kanti Meanwhile, kunalento bayikhethe ngaphezu kothina. there is something they have chosen above God. Bakhethe umbulo ngaphezu kothina. They have chosen sexual immorality above Bakhethe God. ukuhleba ngaphezu They kothina. have chosen gossip above Bakhethe God. ukungaxoleli ngaphezu kothina. They have chosen Zonke ezo that. zinto hey, yabona xa sesifunda ndifuna yabona xa sesiya kwi-series ye-Courts of Heaven. I want when you go to a series of courts of teach heaven. I will teach you correctly about what does it mean to ukuba xa besithi uPaul When Paul says, base-Efesa ningamkhweleli indawo umtyholi. do not leave a Because portal for the devil. ikhoba liyakwazi umkhwelela indawo uSathane Amen. imfileyo. Because you can open a portal for the devil. When you commit umbulo How awasasinisono or any other sin. continuously, you Ngokuqhubekeka. are creating an avenue for the enemy to come in. Umkhwelela indawo ke umtyholi. Ngokunokwakho. On your own. Then he finds reasons Afumane to isizathu oppress you. ukuthi akuqinezele. Ikholwa alithakatheki. Amen. You cannot be bewitched as a But believer. uSathane angafika njengakuPetros. But a believer, the devil can come and ask you just like he did to Peter. uSathane according to Revelation chapter 12 kuthiwa ngi-accuser, kuthiwa u-accuse amakholwa day in and day out. Amen. Ifayini yakho Ruth isoloko ibekiwe Your kuthiwa file. khawuvume nje Thixo khawuvule. Uthi uThixo engakayenzi le nale nale Yes, ayizukwenzeka lo. this will not But until uyenze le nale Until nale, you have done this, there are this, those will be reasons izawuba zizizathu ezenza uSathane angene. that will make devil to enter. Because God is a just judge. Ngoba uThixo ugweba ngobulungisa. Hallelujah. Amen. Uyazi uSathane xa isiza kuThixo uzangeliswa. Do you know when the devil comes to Jesus, he comes with the word. Wena awujongani nesono. He says, you cannot face sin. Wena You, awujongani nesono. you cannot face sin. Amen. Amen. Lo muntu ukhethe isono kuna. This person have chosen sin above you. Watsho nakuJob wathi lo muntu njengoba enje kungoba umsikelele. It is because you have blessed him. He said the same thing to Job. Amen. uThixo wakuthemba. uThixo uyakuthemba sometimes. God trusts you sometimes, Ngamanye amaxesha ube wena ungathembekanga. but it is you who's not faithful. Bendizama ke ngoku ukubonakalisa laa ndawo yokunikelwa komntu. Amen. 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 Uba that thing is a possibility in the kingdom of God. Ukuthi iyakwazi ukwenzeka leyo nto bukumkanini bukaThixo. Amen. Amen. So uthi ke ngoku uPetro uPawulos ukhona amakholwa ukholo lwabo lwaqhekekayo. They are believers who had their faith Because they correct. were blaspheming. Ngoba besenyelisa. Ngabahlambili. Amen. Ngabantu abonyelisayo. People who are blaspheming. Hallelujah. Amen. Amen. So that's why you would wonder why abantu, but I don't want to get into that. I don't want to get into that. It's a study for another day. Sisifundo ke senye imini. It's a study for another day. Ingathi we are closing in le nto yezi-Courts of Heaven ingathi iyakhawuleza ingxamile uba masingene kuyo. Amen. Hallelujah. The book of Jude chapter 1 verse 3. Hallelujah. Ndifuna uyazi ukuthi le nto yokholwa ayonto yontamekwana. Amen. Ayonto yontamekwana. Amen. It is not for the weak. Hallelujah. Funda Amen. the book of Jude chapter 1 verse 3. Ncwadi kaYuda chapter 1 verse 3. Yes. Zintanda ndikukhuthalele ngenyameko yonke nje. Zintanda ndikukhuthalele ngenyameko yonke nje ukunibhalela ngalo usindiso esidlelana ngalo
kufuneka ukuba ndinibhalele ndinivuselele ukuba niluzamele ukholo abalunikelwayo kwakanye abangcwele. Alright. Apha ndicela ufunde apha kwi-English, King James. King James. Ithi contend for the faith. Amen. Niyazi uba ukuthini ukucontenda for faith. Hallelujah. Amen. Kukuthini ucontender for faith? Khona yaziyo? Hayi baqala silent. Noba le nto yokunikelwa kusikantana le nenze nibe nje. Aske na beniphakame esitulweni nje qabeni right. Amen. Hallelujah. Sithi shomayela tata like what's happening now? Very go deeper baba. What's wrong now? The Bible says contend for the faith. Ukholo ayondwani yanetha. Amen. Ukholo luyalwela. Amen. You contend for your faith. Ukholo Amen. luyalwela. Second book of Timothy chapter 4. Second book of Timothy chapter 4 from verse 6. Ncwadi yesibini kaTimothy chapter 4 verse 6. Kuba mna sendithululwa ngokomnikelo nalo ixesha lokwanduluka kwam likufuphi. Umzamo omhle ndiwuzamile. Yes. Ugqatso ndilufezile. Yes. Ukholo ndilugcinile. Okay, umzamo omhle ndiwuzamile. Amen. Okwesibini, ugqatso ndilufezile. Okwesithathu, ukholo ndilugcinile. So kunezinto ezingokholo. There are things that are about faith. Into ezingokholo. Izinto ezazinikwe zona. Things that were given. Zakho ukuthi sizayithatha siyofika nayo entanjeni. Thought we will take this to the finishing line. Asizuphelele esithubeni nayo. Amen. Le baton wayithathayo uPaul. This baton that Paul took. Uthi uPaul, Paul says, I have fought a good fight. Amen. Because there is contention for Ngoba faith. kunokulwela ukholo. Ilwile. I have fought. Kunezinto ebezisiza kulo. There are things that were coming to me. Kunezinto ebezizawundenza ukuthi ndithethe enye confession. There are things that were going to make me to speak another And I fought a confession. good fight. Kodwa ndalwa And I umlo have kept olungileyo. the faith. Amen. Ndalugcina ke ukholo. Malungalahleki ukholo lwakho. Amen. In whatever situation you find yourself in, let your faith not fade. Le nto inikiweyo yigcine. Keep what you were given. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sankozela Spence. Amen. Sithetha ngokholo. Amen. Amen. Sithetha ngokholo. Uthi ngoku sendithululwa njengomnikelo othululwayo. Amen. I am poured out like an But offering. into endiyaziyo, But what I know, I have fought a good fight. ndilwe umlo olungileyo. Amen. Ugqatso ndilufezile. Amen. I have finished the Ukholo race. I ndilugcinile. have kept the faith. You cannot finish strong Awukwazi ke ukugqiba umelele without faith. ukholo lungekho. Hallelujah. Amen. Ngicela siphakameni isimeni. Shall we all stand on our feet? Hallelujah. I have kept the faith. I have kept the faith. As you are standing up like that, Ngoba sisaphakame sisamile kanjena. I want to impart to you Ndifuna ukunikezela. uPaulos phaa Romans chapter 1.
Paul in the book of Romans chapter 1. Uthi, I long to come and see you Uthi ndiyanqanela ukunibona so that I can impart ukuze ndinasulele some spiritual gift ngezipho zikamoya. ukuze nizimaseke. Amen. Hallelujah. Cela uphakamise izandla. Cela uphakamise izandla. Now, as we are in this juncture, Amen. njengoba besitshilo sathi kukhona ukholo that comes through inheritance, that comes through the word, that comes through a covenant, that comes through the Holy Spirit that will come upon you. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Now, as we are doing this prayer, Njengoba sisenza lo mthandazo, this prayer will elevate you to a level that is needful in your life. Amen. Because some, Abanye they are lacking in faith. baya shota ke lukholweni, They need to be bayasikela. imparted. Kumele ukuthi bosulelwe. They need to be imparted. Amen. So that baqalise apho uyise wabo aphele khona. So that they can start where their father has ended. Hallelujah. Amen. If ever you saw your father believing for more things, Uba umbonile ke utata yakho ekholelwa kwizinto if you ezinkulu. saw your father casting out devils, Uba umbonile ke Oh, usathana ekhipha amadimoni with the same faith. hey, utolika wakho kwenye level. Kwenye level. Hey, kawakuba madimoni usathana. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Luyakhula ukholo. Faith grows. I want you to pray Ndifuna ukuthi uthandaze that God transforms your faith. ukuthi inkosi ke If itshintshe ukholo lwakho. ubungumuntu ubunokholo oluncinci, If you are someone of little faith, I decree now and ndiyayalela, I declare ndiyayalela. your faith is rising. Ukholo lwakho luyakhula. Your faith is rising. Ukholo lwakho luyakhula. Your faith is rising. Ukholo lwakho luyakhula. If you are a person Uba ubungumntu that is not in the covenant, ongekho semnqophisweni, now you will have faith uzawuba nokholo that comes from the covenant. olusuka emnqophiswaneni. You are given understanding today. Unikezwe ukuqonda Abraham namhlanje is the father of faith. ukuthi uAbraham nguyise So wokholo. whatever is enshrined Nantoni in that faith of Abraham, in that covenant, kolokholo luka-Abraham, iba yeyakho, it becomes yours. iba yeyakho. It becomes yours. Whatever that is in your father, Whatever that is in your whatever is father, in your grandfather, Jesus. whatever is in your spiritual Nantoni lineage, ke ekumnombo in your wakho. spiritual lineage, izinto abakwazi ukuzenza, izinto abakwazi ukungena kuzo, izinto abakwazi ukuzithukumisa, nawe uyakwazi ukuzithukumisa from today. Uyakhetha phaphaya lababa, kunentaba ozawuzisusa ngenxeni yoba uzelwe. Because you are born. Kufuneka abantu abazawuzazi uba You bazelwe. are going to know that they are born. Uba uyise If your father, amvulela amasango, if you open the gate, that the gate has opened for your father. Kasapata payana la boyana, rite pepeyana la ba. The iron gate has opened for him. The bronze gate has opened for him. It means for you as well. Loma sangwa yavuleka. Loma sangwa yavuleka. Ngenani yokuzalwa. Ngenani yokuzalwa. I need you to pray and contend. I need you to pray and contend. Liemo shiketaya. Librato sapaya. Ritabaya. Likatepekataya. Ritabakatapayedes. Ripato sapa. Libroto kopayadas. Ritepeketea. Libroto kasia. Ripatapayada. Ritepesayada. That kind of faith, oh Lord, that was upon the fathers, let it come upon us. That kind of faith that was upon Abraham, let it come upon us.
Let it come upon us. Let it come upon us. Let it come upon us. Let it come upon us. Let it come upon us. Let it come upon us. Zenere bakasana. Librota. Zika papaya rinibus. Ratatata baba. La pratokosia. Ribei lama. Librosiama. Rita pagate beriada. Asamandara baba rinibus. Shekete baba basia. La prata papaya. Volumlomo wako in praise. Azufulegi zbubuwe. Volumlomo wako in praise. Volumlomo wako in praise. That kind of faith is coming upon you. Likata pakata. Rika pakata. Rika pakete. Zika papayada. Rika papayada. Rata pakata. Zete pete. Lipato savata. Rika tapa. Pete peka. Mando pata. Librata payadis. Zete lepekata. Rita payada. Ria mandos. Rita paya. Libratos. Mandoya. Rita paya. Rita paya. Thank you, Jesus. Now, I'm seeing the angel of the Lord now. The impartation has started now. The impartation has started. All those that are under the Spirit, under the influence of the Holy Ghost, the angel of the Lord has started to move around. You are being distinguished now. You are being distinguished. You are the custodian. You are the rightful heir. You are the rightful heir. We are kuliswa in faith. We are kuliswa in faith. We are kuliswa. Indami siyeza buwe. Indami so yeza buwe. Indami siyeza. Indami siyeza. Open your mouth and pray. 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 We are kugumisa. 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 The impartation has started. The impartation has started. The impartation has started. The impartation has started. You are imparted faith. You are imparted faith. Ukolo Olususingaba. Ukolo Oluambisingaba. Liotopoyodosa. Liabe yataya. Ratapapaya Ritepekete. Librataya. Luyakula. Sapapaya. You are moved. Reneprokosa. The impartation has started. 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 You will believe for more. You will believe for more. Nothing shall be impossible. Oh yes, Jesus. Nothing shall be impossible. Nothing shall be impossible. Nothing shall be impossible. To them that believe. To them that believe. Nothing shall be impossible. To them that believe. To them that believe. To them that believe. Nothing shall be impossible. To them that believe. To them that believe. Oh yes, Jesus. Mamelan, after
I have laid my hands upon these ones. But they are only a sign. Amen. I want people, after I've prayed for this one, I want people that wants to increase their rank in faith. Oh, yes, Jesus. Abafuna ukukhula in faith, so that the Lord will guide them. Holy Sita, Setelia Manta, Ilata, Delia, Setelia Bosa, Manta Kapapapapasa, Retekelebe Setelia, Ila Manta Sete, Ila Tetelia Talia, Zeteteya, Ila Manta Lebre, Ila Babababasa, Les Setelipa, Nimanta Kazete, Le Pepepelia, Retekepele Posha, Rimanta Kapasa, Ila Setelia, Rementekele, Itataliaza, Ila Mantalia, Ila Basete, Ila Kasete, Ila Skete, Skepa Papa, Ila Taliase, Manta Setelia, Ila Baba Baba Basha, Repelipa, Ila Taliano, Repepepepe, Mantanica, Ita Tosata, Melepeta, another Mesolot, Ila Setelia, Mantakapa, Spirit of faith, Mantolipa, Retelia, Malapato, Itatoria, Zeta. I want people to come. Take it. I want you to move forward, to come forward. Come forward. Come forward. And I was told that this is the gift of faith. Someone is baptized in that gift. The gift of faith. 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 By the Spirit of God. The gift of faith. It is coming.
Mamelani. This one. The way it will manifest. It will manifest in power. There are people who are engaged with power here. Power. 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 In 1. In 2. 3. Now. Power.
that is speaking overseas. That's the song I'm hearing in this church. There are people that want to make their lives right before Malama. It's unique. About the people say, Baba talking about namhlanje
ndiza kuwe ndikhole lezo zam undenze isitalo sitsha ndiyakholwa nentliziyo yam ndiyavuma ngomlomo wam ukuba Yesu Kristu uyinkosi nomsindisi wempilo yam. Namhlanje ndiyazinikela kuwe, ndinikela ubomi bam kuwe, ndinikela konke kuwe, ndihlakule. Ndiyakhawula kuzo zonke izivumelwano ebendinazo negazi nezinto zasekhaya noothixo basekhaya. Namhlanje ndiyakhawula ukuthi zonke izivumelwano ebendizenzile noSathane namhlanje ndiyakhawula zonke izivumelwano ebendizenzile nobugqirha namhlanje ndiyakhawula ngegama namhlanje ndingena emnqophisweni uYesu Kristu ngegazi lakhe elimqabileyo. Ndihlale ngegazi lakhe. Namhlanje ndiyakholwa nesisitalo sinye zonke izinto ezidala zidlulile, zonke izinto zenziwe zabantu. In the mighty name of Jesus. Let us clap our hands for them. By the power that is in that scripture, I declare your sins are washed away. Hallelujah. I declare you are forgiven. No curse, no condemnation that will ever happen in the mighty name of Jesus. I pray that you come into the family of God. The Holy Spirit will receive. Oh, yes, in the family of God. Somebody take something to say. Amen. So you want to close out. Amen. Close out. I don't have people that make me make this video. But if I do Amen. It's your opportunity to come so that you have a spiritual home, you have a covering, amen, you have a father, amen. Guys, wisdom of God and also Father. The grace of God that is upon this house, the grace of God that works in our lives, so that the grace works upon you. Amen. I'm so happy. How about the other person? Amen. Hallelujah. So I need you, he's a Oscar, he's a bishop. He wanted to come. Amen. Hallelujah. Amen. So, we have put it in the kingdom. Amen. We have opened. Amen. Now, what I know, no one will ever forgive you. I go weird, but it's a spirit. Amen. Because as a fool, uzawukwazi ukuba kwenye kwesinye spiritual world. Yabona abantu basesifika kule ndawo. There are people who do not believe in spiritual fathers. But benomgqirha ongu-spiritual father kulo. Abafuna uzalwa
Amen. Even if you don't believe in the concept, but if ever you are neutral, it means that you are still you still have a spiritual father there. Amen. Hallelujah. So, amen. One coming up. They are a deliverance in themselves. If I deliverance in themselves. Nina ke bona ngathi mazulwe ngathi kwayizizwe izayizosikathi kwezizwe but yilena ingafuni ubazali now
bakhona abakhululekayo abane-sinus bayakhululeka. Lift up your hands. Umoya ongendawo Lord. Lift up your hand. I want you to have a silent prayer that you pray for, you interceding. You have to intercede when these things are happening. He was born.